Bonjour, aujourd'hui on va prendre leçon 2, demander et dire l'heure, parler de son emploi du temps. Commençons par les lexiques. Un emploi du temps, timetable, un repas wakba, un quart ruba, un contact, les déjeuners, le ghada, un jour, youm, 1 heure et demie, ساعة ونص, une horloge, اللي هي الساعة البندول, la nuit, night, commencer, verbe commencer, يبتدي, verbe terminer, ينتهي, verbe déjeuner, يتغدى, verbe préféré, يفضل, verbe détester, يكره, verbe adorer, يعشق, scolaire, دراسي, à ton tour, في دورك, c'est difficile, ده صعب, le midi 12 الظهر بالظبط l'après-midi بعد الظهر le soir بالليل le minuit منتصف الليل le matin الصبح un congé أجازة une journée day une matière مادة une semaine أسبوع verbe arriver يصل verbe parler tutoog verbe proposer يقترح verbe deviner يخمن verbe étudier يذاكر verbe aimer to love verbe avoir to have sauf بدون mais لكن par jour أو par semaine أسبوعيا أو يوميا. Lis le document imprimé vrai ou faux, l'agenda de Cécile et l'agenda بتاعت Cécile pour 5 jours لمدة 5 أيام. Samedi 8 février, fête à la maison à 19h. يوم السبت 8 février, الحفلة في البيت الساعة 7. Dimanche 9 février, visiter la tour Eiffel à 11h. يوم الحد 9 février, هنزور برج إيفل الساعة 11. Lundi 10 février, voir un film au cinéma à 18h. يوم الاثنين 10 février, هنشوف فيلم في السينما الساعة 6. Mardi 11 février, regarder un match au stade à 14h. يوم الثلاث 11 février, هنتفرج على الماتش في الاستاد الساعة 2. Mercredi 12 février, jouer au tennis au club à 9h. يوم الأربعاء هنلعب تنس في النادي الساعة 9. L'agenda de Cécile est pour une semaine, faux. 2. Le dimanche 9 février, Cécile visite la tour Eiffel, vrai. 3. Cécile déteste les films, faux. 4. Cécile fait la fête le soir, vrai. Les jours de la semaine, samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. En Égypte, la semaine commence le samedi. في مصر الأسبوع بيبتدي بيوم السبت والويك اند بيكون vendredi وsamedi. طيب. En France, la semaine commence le lundi et se termine le vendredi. في فرنسا الأسبوع بيبتدي بيوم الاثنين وبينتهي يوم vendredi. Les matières scolaires هنتكلم عن matière scolaire اللي هي السبجكت بتاعتنا وخلي بالك ان السبجكت دايما بتسبقها لا الابوستروف ولي. Les mathématiques اللي هو الماث l'histoire التاريخ la géographie جغرافيا la philosophie الفلسفة la technologie تكنولوجيا التعليم والتعليم الإلكتروني l'arabe العربي le français l'anglais l'english l'allemand l'allemagne les sciences et la vie de la terre la science la chimie الكيمياء la physique الفيزياء l'éducation physique et sportive اللي هي البي التربية البدنية والرياضية l'éducation civique التربية الوطنية les arts plastiques اللي هي الفنون التشكيلية اللي هي art. Pour exprimer les goûts on utilise عشان تعبر عن الجو بتاعتك بتستخدم ايه والحاجات دي انتوا درسناها قبل كده. ممكن استخدم جادور بعشق جيم بوكو بحب جدا او جيم اي لاف جو بريفير بفضل او ممكن لو انت عايز ترفض فتقول جو نيم با جو ديتست ودايما بنحط بعديها النون دو لا ماتيير بنحط السبجكت بتاعتنا. اكزامبل بقول جادور l'anglais او je déteste la géographie. Devine ce que les élèves préfèrent. Numéro 1, Sif parle le français et l'anglais. Il aime, Sif بيحب الفرنسي والإنجليش أكيد هو يحب les langues, language. 2, Martine n'aime pas les chiffres. Martine ما بتحبش الأرقام. Elle déteste أكيد مادام مش بتحب الأرقام يبقى هي بتكره les maths.
3 ليا parle avec ses amis. ليا بيتكلم مع أصحابه. إلي هو موجود فين دلوقتي؟ أكيد لما بيبقى في الإيكول وبيتكلم أكيد هيتكلم في لا ريكري أو الريكرياسيون في البريك بتاعه. 4 روني جو au ballon. روني بتلعب بالبالون بالكورة. sa matière préférée السبجكت المفضلة بتاعتها أكيد هتكون l'éducation physique. 5 ميرا aime beaucoup chanter. ميرا بتحب جدا تغني. elle préfère la musique أكيد بتفضل الموسيقى. 6 منى aime être médecin. منى يعني حابة إن هي تكون دكتور يبقى elle préfère la biologie. les sigles et les abréviations. الاختصارات. SVT sciences de la vie et de la terre. EPS éducation physique et sportive. maths اللي هي mathématiques. techno technologie. géographie. philosophie. L'interrogation indique quel ou quel masculin, quel double L féminin, quel BS masculin pluriel, quel double LS féminin pluriel. Exemple, quel jour est-ce que tu as anglais؟ استخدمت هنا quel masculin عشان jour masculin. أو ممكن أقول quelle matière est-ce que tu détestes؟ استخدمت quel double L عشان matière féminin. à quelle heure؟ à quelle heure يعني عامة احنا بنسأل quelle heure عن الساعة، لكن لما أقول à quelle heure يعني أنا بتكلم مش بسألك الساعة كام دلوقتي، لا أنا بسأل على أكسيون حصلت وبسأل عليها حصلت الساعة كام. Exemple, à quelle heure est-ce que tu arrives au lycée؟ arrive هنا زودوا لها S. الساعة كام أنت وصلت الليسي؟ فهقول j'arrive au lycée à 7 heures. ما دام السؤال بتاعك بقى à quelle heure يبقى لازم ترد بأ قبل الساعة بتاعتك. Exercice remplace les points par quel. Numéro 1, quel sport aimes-tu؟ استخدمت quel masculin عشان sport masculin. 2, quel professeur préférez-vous؟ استخدمت quel masculin pluriel عشان professeur masculin pluriel. وخلي بالك لو professeur آخرها ES يبقى هنستخدم quel double L ES féminin pluriel. Numéro 3, livre lis-tu؟ استخدمت quel masculin pluriel عشان livre masculin pluriel. 4 couleurs préfèrent-elles؟ استخدمت quel double L S اللي هي féminin pluriel عشان couleur féminin pluriel. 5 matières adores-tu؟ هستخدم quel féminin pluriel عشان matière féminin pluriel double LS. 6 films aimes-tu regarder؟ film masculin pluriel هستخدم quel LS عشان masculin pluriel. 7 jours sommes-nous؟ jour هنا masculin هستخدم quel L واحدة. 8 musique écoutes-tu؟ musique دي féminin هستخدم quel double L. demander et dire l'heure. هنا هنبتدي نتكلم على الساعة. وحضرتك لازم تفرق ما بين l'heure officielle و l'heure courante. l'heure officielle الساعة الرسمية اللي هي بتكلم عليها من الساعة 1 لغاية 24. يعني 1 2 3 4 11 12 13 دي اسمها l'heure officielle. l'heure officielle برضو احنا ما ينفعش on ajoute matin و soir. ما ينفعش ازود عليها كلمة matin و soir لان هي واصلة لغاية 24 فما ينفعش اقول صبح وبالليل، هي خلاص واضحة. l'heure officielle برضو ما اقدرش احط فيها مينوت. خلاص. طيب l'heure courante. l'heure courante هي من رقم 1 لغاية 12 عكس officielle من 1 ل 24. l'heure courante أنا بزود فيها on ajoute matin soir، بزود فيها الصبح وبالليل. بقدر استخدم فيها المينوت، أقول demi، أقول quart. طيب exemple، لو جيت قلت quelle heure est-il؟ الساعة كام؟ وعايزة أقول الساعة 8. في الأوفيسيال هقول il est 8 heures.
في الكورانت هقول il est 8 heures du matin. أنا هنا هبتدي أوضح هي 8 صبح ولا بالليل، لأن وانس إن أنا قلت الساعة 8 في الأوفيسيال أنا كده عرفت إن هي الصبح، لكن لو بالليل بنبتدي بقى من بعد 12 اللي هي بنتكلم في 13 و14 والكلام ده. طيب عايزة أقول مثلا الساعة 8 و10، الأوفيسيال هقول il est 8h10. في الكورانت برضه هقول il est 8h10. طيب هنا بقى كنت بتكلم على المينوت في اول كلامي لما قلت لك الاوفيسيال والكورانت. الاوفيسيال ما اقدرش اتكلم بيها على المينوت، المينوت كان قصدي بيها اللي هي الربع والنص. يعني الساعه 8 وربع الاوفيسيال هقول il est 8h15، ما قلتش ربع. لكن الكورانت هقول il est 8h15. هنا الجزئيه اللي كنت بتكلم عليها في الاول لما كنت بشرح واقول المينوت. المينوت هنا بنتكلم على جزئيه الربع والنص الا ربع. طيب حاجه مهمه كمان هنتكلم عليها، الدومي. امتى بكتب دومي فيمينا وامتى بكتب دومي ماسكولين؟ الدومي الفيمينا بتيجي دايما بعد كلمه اور، يعني اقول il est 5h30. et demi هنا هتيجي اخرها او فيمينا. طب امتى بستخدم دومي ماسكولين؟ لو جت قبل الheure، يعني اقول une demi-heure. الدومي هنا هتيجي ماسكولين من غير او بعد كلمة ميدي ومينوي، يعني اقول il est midi et demi. هنا دومي جت ماسكولين. دي برضو تريكات تخلي بالك منها.